El precio normal de una lavadora es de $599, pero tiene un descuento del 15%. ¿Cuánto hay que pagar por la lavadora? Tenemos el 100% que representa el precio de la lavadora sin descuento y le restamos el 15% que sería el descuento. Entonces esto es igual a 85% que sería el porcentaje que vamos a pagar. Por lo tanto tenemos $599 que es el precio normal de la lavadora y lo multiplicamos por el 85% que lo podemos expresar como 0.85. 599 por 0.85 es igual a $509.15. La respuesta sería literal A.